Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "Lafedelim" Büük Alaylan programamız. Diil çoktan Komrat devlet universitetindä geçti gözäl bir simpozium, "Türk kültürü, sanatı hem kültürel mirası koruma" simpoziumu, angısında pay aldı aaraştırmacılar, bilim adamnarı türlü-türlü devletlerdän. Büün dä bizdä musaafirliktä bulunêr onnarın katılımcıların arasından birisi Faris Halilli, angısı geldi bizä Azerbaycandan, Azerbaycan Milli Bilimlär Akademiyası Arheologiya hem etnografiya institutunun baş bilim işçisi. Faris bey, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Hoş gördük, çok saa olun. Pek mutluyuz, ani oldu kolaylık da siz dä geldiniz bizim gagauz topraamıza pay almaa bölä gözäl bir olayda, simpoziumda, angısı geçti Komrat kasabasında. Bilerim, ani siz dä kendi dokladlarınızlan geldiniz, aaraştırmalarınızı annattınız. Angı konuda sizin aaraştırmanızdı? "Türk kültürü, sanatı ve kültürel mirası koruma" simpoziumu 18-inci kəzdir ki keçirilir. Öncə Türkiyə, Azərbaycan və dünyanın bir çox başqa ölkələrində keçirilmişdir. Bu 18-inci simpoziumda Moldova Respublikasında, Qaqauz yeri, Komrat Universitetində keçirildi. Və bu simpoziuma dünyanın bir çox yerindən bilim adamları, yəni pay aldılar orada və bu Azərbaycandan da altı kişi, altı adam, yəni bu simpoziumda pay aldı. Və bunların içərisində bizim türlü-türlü, deməli, universitetlərimizdən, sonra akademiyadan bu simpoziuma katılanlar oldu. Mən də iki, yəni dokladla konuşdum. Bunlardan birisi bizim kültürel mirasın araşdırılmasına dəstək dərnəyimiz var. Bu dərnəyin bir çox projeləri var Azərbaycanda. Onlardan birisi də PİKASP projesi adlanır. PİKASP projesi Avropa Birliyinin, deməli, Erasmus Plus proqramı çərçivəsində tələbələrlə, öyrəncilərlə, yəni onların gəlişdirilməsi üçün olan bir, deməli, proqramdır. Qeyd edim ki, burada daha çox, deməli, kültürel miras alanında və turizm alanında öyrəncilərin, studentlərin, deməli, nasıl onu, yəni menecerlik yapa bilərlər, kendi kompaniyalarını qura bilərlər və bunun üçün də bir PEN deyə bir ayrıca bir uluslararası, международный bir, deməli, proqram var. Ora adapte olunması üçün, deməli, biz bu gənclərlə və studentlərlə çalışıyoruz. Azərbaycan, altı ölkə, yəni bura katıldı, yəni bu projedə vardı. Onun üçü Avropa ölkəsi idi. Bunlar, deməli, İtaliya, Poloniya və Litva respublikaları idi. Eləcə də Azərbaycan, Kazakistan və Rusiya, yəni bu, deməli, proqramın içərisində yer aldı. Azərbaycandan iki universitet, Hazar, yəni universiteti və Turizm və Menecment Universiteti bu projedə yer aldılar. Aslında bu projenin, yəni yürüməsində pandeminin çox böyük, yəni problemi oldu. Amma bir yandan da bizə bir katkı sağlamış oldu. Çünki biz açıq onlayn kurslar, MOOC kurslarının yapılması bu proqramın əsas o göstəricilərindən idi və çox iyi oldu ki, yəni Kötü işin iyi tarafı da varmış. Sizin də bölä. İyi oldu ki, biz bu cür MOOC, çünki Avropa Birliyi həm də bizi bu, yəni aparatlar verdi, çoxlu cihazlar verdi ki, universitetlərə orada bu MOOC-ları hazırlayıb, yəni təqdim eləyə bilsinlər. Çox iyi bir proqramlar, sillabuslar, yəni hazırlandı. Nəticədə, yəni həm universitetlər qazandı, həm də, deməli, öyrəncilər, studentlər bundan istifadə etdilər. Mutlu mu studentlarınız, yani, başka devlettä almaa, pay almaa, üürenmää? Elbettä, yani, əslində burada daha çox həm də bizim öyrətmənlərimiz, yəni uçitellərimiz də bu kənarda, daha çox da Avropa ölkələrində bu proqramları öyrənmə və tətbiq etmə, uygulama imkanları yaranmış oldu. Bu proje üzərindən bir doklad yapdım və indi düşünürəm ki, əslində bu cür proqramlar həm də Moldovada, Qaqauz yerində də uygulana bilir. Zaten universitetdə bunu təqdim etməmin, yəni sunmamın, yəni burada pay almamın əsas, yəni o istədiklərimizdən birisi də odur ki, burada da o şeylər tətbiq olunsun və buradakı studentlər də ondan istifadə eləsinlər. Komrat Universiteti, yəni çox gözəl bir universitet. Bizim üçün orada çox bilim adamları tanış oldu. Mən Stefan Bulqarı belə tanıyırdım, amma ilk dəfə belə yaxından görmə, canlı görmə imkanım oldu. Biz Konyada Komrat Universitetinin çox, deməli, bilim adamları ilə bu simpoziumun Konyadakı, yəni, ayağı ilə biz o zaman tanış olmuşduq. Galina Mutav, yəni bir çox, o zaman Olga Radova, yəni o bilim adamları ilə, yəni biz görüşmüşdük. O zamandan biz, yəni istəyirdik ki, Qaqauz yerinə gələk. Buradakı, çünki biz kök olaraq, yəni bizim orijinal, orijinimiz eynidir, yəni. Siz də Oğuz dil qrupunda, yəni konuşursunuz. Biz də bütün, yəni sizdə həm şəhər içərisində gəzərkən, həm köylərə gedərkən, biz dün Beşalma köyündə olduq. Oradakı muzeyini ziyarət etdik və oradakı həm eksponatlar bizim üçün, yəni aynı idi. Çünki biz, yəni etnoqrafik olaraq, epiqrafik olaraq, etnolojik olaraq aynı kültürü daşıyırız. Bu mənada düşünürəm ki, benim üçün yeni bir qapı açıldı burada. Bəlkə də buradakı qaqauz, yəni bilim adamları ilə bir yerdə kültürel miras alanında və kültürel mirasın korunması alanında. Çünki kültürel mirası öyrənmək bir ayrı bir, yəni araşdırmaq, orada raskopkalar aparmaq, yəni bu bir ayrı bir, deməli, temadır. Amma bir də, deməli, onların korunması məsələsində də, bəli, biz kendi təcrübələrimizi, praktikalarımızı bir-birimizlə, yəni alış-veriş edə bilərik, pay ala bilərik. O bizim, sizin praktikanız, bizim praktikamız, bu sahədə çalışa bilərik, yəni bilim adamları ilə. Bekim dä burada dediniz, ani Beşalma muzeyisinä gittiniz, o bizim en önemli bir er, neredä mutlaka herbir gelän lääzım gitsin dä görsün, nelär var orada, neçin ki, ani o erdä bizim bütün istoriyamız, bizim gagauzların bütün boyu, bütün yaşamasının uzunnuu gösteriler. Onuştan sanêrım, ani bekim döndüynän Azerbaycana bir başka doklad yazacınız, burada gördüü işleri yazacınız orada da. İkinci dä konu vardı sizdä, ikinci dä doklad. O da ne içindi sizin? Deməli, əslində Beşalma muzeyinin oradakı, yəni çox interaktiv bir muzey kimi gördük. Bunu ilave etmək istiyorum. Yəni çünki orada, yəni təkcə eksponatlar göstərilmir. Həm də, yəni o insanların adət-ənənələri, gələnəkləri, yəni onları bizə orada göstərdilər. Nasıl toylar, düyünlər yapılır, nasıl geyinilir insanlar, nasıl yeməklər yeyilir, hepsini bizə orada göstərdilər. Bu çox interaktiv olması aslında iyi bir tarafıdır. Mən Beşalma muzeyinin əməkdaşlarını, orada çalışanları təbrik eləyirəm bununla əlaqədar. Qeyd edelim ki, benim ikinci, deməli, konuşmam, buradakı dokladım, bizdä Azərbaycanda çarlık Rusiyasından öncə, çarizmdən öncə bir çox hanlar vardı, hanlıklar vardı. Bu hanlıklardan birisi Şirvan hanlığı idi. Benim kendim dä həmin, yəni Azərbaycanda həmin bölgədənim, yəni həmin regiondanım. Bu Şirvan hanlığının bir başkenti vardı, Fitdağ deyə. Fitdağ, yəni bu dağın çoxlu, yəni həm hündür bir, bizdä bəlkə Şuşa şəhərini görmüşsünüz, yəni. Şuşa şəhəri gibi bir şəhərdi. Dağların, kayalar, hər tərəfi kayalar. Öyle bir şəhərdi. Bunu bir stolitsa kimi eləmişdilər. Bizim, deməli, Şirvan hanlığının, bəli, baş kasabası yapmışdılar. Ama o şehrin şimdi kalıntıları var. Yani oradan, şehirden duvarlar kalmış, birçok hasarları var. Yani kalenin kalıntıları var. Ama kale kalmamış yani. Aslında biz onu, yani nasıl bir kale olduğunu, nasıl bir şehir olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bunun için şimdiye kadar orada bir raskopka yapılmadı. Biz sadece hangi binaların kalıntıları var, onların ölçümlerini götürdük. Ama bir İspanyol, daha doğrusu Flaman asıllı, ama hem İspanyol, hem de Rusya, yani askeri gibi tanınan bir Van Halen diye bir, deməli, asker olmuş. Bu asker Rusiyada olduğu zaman Kafkaslarda gelmiş, yani Kafkaslardaki çok şehirleri görmüş. Şeki şehrini görmüş, Şuşa şehrini görmüş ve Fitdağ şehrini görmüş, kasabasını görmüş orada. Ve bu kasabaları tasvir etmiş yani. O tasvirlerden yola çıkarak, yani biz Fitdağ şehrinin nasıl olduğunu, orada, yani nasıl yapıtların olduğunu, o yapıların nasıl, yani yapıldığını biz bu Van Halen'in əsərindən, yəni yazdığı, yazılarından, onun o yazılarından anlıyoruz. Ben onun üzerine bir konuşma, doklad elədim ve bu şehirdeki, yani şehrin aslında, yani o zaman Kafkaslardaki Rus, deməli, askerlərinin başı Yermolov, Aleksey Yermolov idi və qraf, deməli, Valerian Madatov. Yəni bunların, deməli, orada yaptıqları, bir də o, yəni bu kalıntılar, niyə şehir dağıldı? Məsələn, Şuşa şehri dağılmadı, amma Fitdağ şehri dağıldı, yəni. Yəni Fitdağ kasabası dağıldı. Çünki Şirvan hanı o zaman Rusiyadan çıxıb İrana getdiyi üçün, yəni İrana qaçdığı və oraya yürüdüyü üçün, burada onun hazinəsi qalmış. Hazinə, yəni onun o paraları, altınlar, bütün averiyası qalmış. Bütün hər şey qalmış orada və rus askerləri orada yaşayan insanların hepsini oradan çıxarmışlar, başqa şehrə, yəni keçirmişlər və şehri bu şeyləri, altınları, onun o paralarını bulacaqlar deyə şehri tamam qazmışlar, yəni. Şehri dağılmış, yəni böyle bir, hətta sarayı var, orada hanın sarayı var. Saray da dağılmış, yəni sarayı da dağıtmışlar. Şimdi bizim o şehri tam anlama bir, ki o nasıl bir şehir olmuş, onunla ilgili biz, deməli, araşdırmalara başladıq. Bu araşdırmalar zamanı bu cür yazılar çox önəmlidir. Onu anlatmaya çalışdıq ki, bunlar önəmlidir. Aslında burada Qaqauz yerində də biz, Stepan Bulqar bizə, deməli, buranın arxeologiyası ilə ilgili kitab verdi. Kağıtları var. Evet, yəni onun yazıları olan kitab verdi. Və mən gördüm ki, burada Qaqauz yerində çox arxeolojik raskopkalar yapılmış və o raskopkalardan bulunan, demäli, eksponatların çokusu, artefaktların çokusu bizim Azərbaycandakılarla çok benzerlik, yani, olur. Bəlkə gələcəkdə, yani, biz bir yerdə buradakı arkeolojik raskopkalarla Azərbaycandakı arkeolojik raskopkaları karşılaşdıra biliriz. Yani onların, deməli, çünkü burada da çox sayda kurqanlar qazılmış, Azərbaycanda da çox sayda kurqanlar qazılmış. Burada da türk izləri çox. Var, var. Yani o bizdə də Azərbaycanda, Azərbaycan da zaten bir türk coğrafiyasıdır. Yani geografiyasıdır. Yani biz bu buluntuları biz karşılaşdırmamız lazım. Öncələr bu çox az yapıldı, yani bunlar. Bəlkə bizim bu uzaklık da sebebindän uzak bulunêr Azərbaycan. Ama artık mən baxdım, bura direkt uçuşlar var Kişinöva. Deməli, bu bizim üçün çox iyi bir avantajdır. Bakıdan, Bakı hava alanından, aeroportundan buraya rahat gəlmək, direkt gəlmək olur. Yani başqa heç bir ölkəyə getməyə ehtiyac yoxdur. Birbaşa bura və ora gedib gəlmək olar. Məsələn, buradan Azərbaycana turist kimi getmək istəyənlər, çünki dilimiz aynı, bazı kəlmələr, yani sözləri benzer. Burada Komrat Devlet Universitetindä gördünüz, sanêrım, ani var Azərbaycan merkezi dä. Evet. Orasını ziyaret ettiniz, sanêrım, ani. Elbetki, çok yıllar üürencilär dä burada vardı, büün dä var. Şindi dä var. Yani biz onların bir çoxusuyla, yani, görüşdük, onlarla konuştuk. Onlar bizim sempoziuma katıldılar, dinləmək üçün, yani, gəldilər, o sempoziumu dinlədilər. Və bu öyrəncilər aslında bizim, yani, Qaqauz yeri ilə Azərbaycan arasında bir bağ oluşdura bilirlər. Yani bir, deməli, o əlaqəmizi, yani, ola bilir, yani. Bu mənada, yani buradan da Azərbaycanda çox oxuyanlar olmuş, amma az görünür, yani. Sizin də studentlərin, gənclərin, uşaqların buradan gedib Azərbaycanda oxumasına böyük ehtiyac var. Taa çok bizim buradan taa çok 90-cı yıllarda gittilär Azərbaycana. Şindi biz burada karşılêêrız Azərbaycandan gençleri. Ani burada üürensinnär, burada eğitim alsınnar ve kendi devletlerinä dönsünnär. Hukuktu, tarımdı, yani bir çox sahədə mən burada şeylər, oxuyan dildi, tarihdi, biz öyrəncilər, studentlər gördük burada, yani. Azərbaycanda çok mu bölä aaraştırmalar olêr, raskopkiler yapılêr? Var mı bölä işlär, gider mi büün dä? Yani bizim Bilimlər Akademisinin, Elmlər Akademisinin, yani Nauçnıy Akademiyanın əslində arkeoloji və antropoloji, yani arxeologiya, antropologiya institutu var, institutu var və bu institutda bizim hər yıl 40 kadar arkeolojik kazılarımız olur Azərbaycanın hər yerində. Şimdi daha çox kazılarımız Qarabağ bölgəsində aparılır, araşdırmalar aparılır. Çünki orada bir çox məzarlıqlar dağılmış və insanlar oraya geri dönərkən kendi atalarının məzarlarını, məzar, yəni qəbirlər, mezar, mezar diyorsunuz. Mezarlarını bulamıyorlar. Yani bulmakta zorluk çekiyorlar. Çünkü onların taşları kırılmış, bir yerdən aparılmış, başqa yerdə Cenk olduğu için. Kullanılmış. Evet, burada bir savaş vardı və savaştan sonraki arada bir dinç, yani dönem də vardı, sivil bir dönem də vardı. Amma bu zaman dağılmış orada bir çox şeylər. Arkeoloqların şimdi orada raskopka aparıb, raskopka, yani yapıb, o məzarları açıyorlar. Oradan kalıntılar, yani analiz, onların kemiklərindən analiz üçün şeylər alıyoruz və onları o bölgənin halkının DNT'leriylä, DNK'larıyla, evet, DNK'larıyla karşılaştırıyoruz. Kimin, yani, olduğu, kimä ait olduğu. Azerbaycanlılar mı, evet, yani, ermenilär mi, bakıyorsun? Yok, zaten mezarlık, oradakı o bizim kazı apardığımız mezarlık Azerbaycanlılara ait. Ama kimlerä ait olduğunu biz bilmiyoruz. Bir dä bir başka bir problem var orada. Bu da, biz 4000 kişi, yani 4000 asker ve sivil insan, adam orada kayıp oldu. Yani onnarın neredä olduğunu bulamıyoruz şindi. 4000 kişi, 4000 adam yani. Ermenistan da bizä bir siyahı, bir liste veremiyor yani. Ki onnar neredä yani. Verdikleri dä uymuyor. Yani çok büük bir problem içerisindeyiz. Onnarın yakınnarı da, savaş bitti, cenk bitti, ama şindi onnar, o insannarın ataları, anaları, babaları, ne bileyim, uşakları şindi istiyorlar ki hemin o kayıp insannar bulunsun. Çünkü onnarın mezarının olmasını istiyorlar, onnarın birçok şey olsun, ama devlet bulmakta zorluk çekiyor. Şindi bizdä Karabağda inşaat işleri yapılıyor. Çok sayıda, demeli, yollar yapılıyor, havaalanları yapılıyor, binalar, şehirlär enidän yapılıyor. Bu zaman kazı, yani raskopka eleyändä orada o traktorlar, bir şeylär, kemiklär buluyorlar. Ve çok sayıda. Ve bu şey, kütlevi, yani toplu insan kemikleri buluyorlar. Братский mogilalar gibi bölä. Evet, yani ölä. Ve hemin o mogilalardan, o mezarlıklardan, demeli, bir dä bakıyorsunuz ki 18 kişi bir erdä, 20 kişi bir erdä. Hepsi dä bizim askerlerin formasında, yani topkaları, kolaylaştırêr biraz yani araştırmayı. Şeyleri ve biz şindi, arkeologlar, yani onu da araştırıyorlar. 20'yä kadar toplu mezar bulundu yani. 20 Bu kadar çokluk mezar bölä kaldı. Evet, yani ve bu arkeologların işi çok artmış Karabağda. Ona görä diğer erlerdeki, başka erlerdeki kazıları biz biraz azalttık yani. Buraya geçtiniz. Daha çok Karabağa keçtik. Çünkü şindi bu çok önemli bir dönem. Bän düşünürəm ki, bu aslında hem dä insannarın o memoriyalarının, yani akıllarında tutmasını bu. Hem dä yaddaşlarını enidän, demeli, yani enilemelerinä ihtiyac var. Çünkü 1 milyon kişi erindän oldu, şindi onnar geri dönüyorlar yani. 1 milyon az bir rakam diil yani. Moldovanın kaç milyon ahalisi var? 2,5, 3. 3 milyon. Ama biz, onun 1 milyonu biz Karabağdan Baküyä geldi yani. O kadar çok insan. Şindi onnar yavaş-yavaş geri dönerlär mi, olsaydı yok? Ha, başlandı yani. Başladılar. Şuşa şehrinä biz buraya gelärkän artık iki kervan gitti yani. İki kervan Şuşa şehrinä gitti. Şuşa şehrindä indi bir massiv salınmış, yaşama üçün massiv salınmış ve, demeli, Laçın şehrinä, onun köylerinä geri dönmeler başlandı. Füzuli ve Zengilan şehirlerinä insannar geri dönmeyä başladılar. Hardasa her şehrä. Kaç yıldan sora, kaç yıl geçti? 32 yıldan sora. 32 yıldan sora geri dönmeyä başladılar. Evet, evet. Yani ki o insannar hep, yani inanırdılar ki, arzu edärdilär, evet, hem dä inanırdılar ki oraya geri dönecekler yani. Çok büyük bir inan vardı o insannarın içerisindä. Biz buradan, yani aslında her zaman biz barış taraftarı olmuşuz. Yani savaş olmasın yani istemişik. 30 yıl ona görä gözledik yani. Ona görä bekledik ki barış olsun, barış olsun. Maalesef, hem topraanız geri gelsin. Evet, yani toprak geri gelsin ama olmadı. Olmadı, savaş oldu. Çok asker biz kaybettik. Yani ve Allah rahmet eylesin, çok sağ olun, yani. Bu arada bölä bir soruşum var. Şindi insannar geri dönerlär evlerinä, topraklarına. Cenk korkusu var mı genä bölä? Cenk korkusu yok. Çünkü biz, bu çok ii bir şeydi ki, artık Ermenistan da annamış ki, Savaşla bir erä varılmayacak yani. Kablettilär bu durumu. Evet, kabul ettilär. Şimdi biz sınırlarımızı çiziyoruz artık. Yani 1 metr o üzä, 1 metr bu üzä, yani sınırlar artık Gürcistan taraftan başlandı. Bilirsiniz, Gürcistan, Georgiya, Gruziya. Gruziya. Gruziya yukarıdadır. Gruziyadan başladık. Ermenistan, yani Armeniya ile Azerbaycan kendi sınırlarını çizmeye başladı yani. Bu çok iyi bir, yani hatta protokollar imzalandı, birçok protokollar. İyi bir göstericidir ve mən inanıram ki, doğrudan da Kafkaslarda artık silahlar konuşmayacak, insanlar konuşacak. Yani böyle bir şeye girdik yani. Ama bir başka bir problem odur ki, cenkle bağlı problem odur ki, çoklu mayın var yerde, şeyde. Minalar var. Minalar. Minalar var. Mesela insanlar hayvanlarını götürür, gedir oraya yaşamağa. Bir gedir, mesela, hayvanı otlatarken, koyunlarını, ineklerini, birden mayınlar patlıyor. Yani bölä sapörlar işleerlär orada. Çok işleerlär. Hatta sapörlar təkcə bölä şeylə deyil, yani bölä minoiskatellərlə deyil, hem dä büyük arabalar var. Yani ki, toprağı çeviriyor, yani nerede ki mayının çok olduğu. Çünkü orada sınır bölgeleri vardı, bufer bölgeleri vardı. O bufer bölgelerde mayınlar çoktu yani. Bir problemimiz, hal-hazırda cenklə bağlı problemimiz odur. Şimdi Hankendidə çok iyi bir universite, yani Hankendi Üniversitesi kuruluyor. Bu yıldan, yani sentyabr ayından bu universitede öz hem, deməli, bu Karabağ dolayında, Karabağ dolayında. Hankendidə. Önceler ismi Stepanakert deyə, yani, bilinirdi. Yani orada, deməli, biz bir universite kuruyoruz ve devlet o universiteye çok önem veriyor ki Karabağda genç nesil, yani, hem dä eğitim kalksın üüsek uura. Yani gençlerimiz, uşaklarımız oraya daha çok geçsinler. Buna büyük ihtiyac var yani. İnanıram ki, bəlkə Qaqauz yerindən də orada, yani çünki orada eğitime çok önem verilecek. Yani oradaki çalışanlar, üüsek uurda olacek. Evet, birçok Avropa ülkelerinden, Amerikadan bizim bilim adamları oraya artık dönecekler. Yani orada çalışacaklar. Devlet onları subsidiya yapıyor ki onlar oraya gelsinler, kendi biliklerini orada aktarsınlar. Bu bir bizim için de bir avantaj olacak yani. Sanêrım, ani belli olacek, zaman gösterecek. Sizä kolay gelsin. Pek mutluyuz, ani bölä kolaylık oldu sizinnän taa yakından tanışmamız için. Bölä eni bilgileri aldık. Azerbaycan kardaşlarımız ne durumda bulunêr büünkü gündä, ne işleri yaşêêrsınız, ne zorluklar görersiniz. Onnarı da büün duyduk. Biz her zaman, bilersiniz, yanınızdayız. Canımız, candan biz hep Azerbaycan halkının yanınızdayız. Saa olunuz. Gagauz erindän kucak dolusu seläm götürünüz. Mutlaka söleyiniz, ani burada da türk kardaşlarınız var. Ona da her zaman sizä açık, bekleriz sizi. Mutlaka geliniz ve bölä ortak proektleri üzä çıkarınız. Saa olunuz. Saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Efirdä dä "Lafedelim" büük alanın programamız. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu Azerbaycan Milli Bilimlär Akademiyası Arheologiya hem Etnografiya İnstitutun baş bilim işçisi Feriz Halilli. Saa olun, ani büün bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.